Na pa in, e pa in hun hong pia zo mah hiam? Nang a dingin ah, pa aw, kimawl nuam ing, hun nong pia zo diam a cih ciangin, manlah lua ing ei, ka hun kigak lua ei, nasep tawl ing ei ci-in ah hun hong pia zo kei hiam? Ahih kei leh e pa'n hun hong pia zo hiam? Hih munah pa ka cih, i cih ciangin ah, pawlkhatte keimah bangin neu lai-a pa nusia kha thei ding hi. Ahi zongin ah, pa tanga leitungah Pasian in mi pawlkhat hong koihsak hi. E nu hong koihsak om hi. Pa mun, nu munah a dingkhawm nu pawlkhat om hi. Pawlkhatte e u penpen pa hi thei ding hi. Pawlkhatte e papi, e gang hi kha thei ding hi. E pute hi kha thei ding hi. Tuate na lungsimah na koih inla, tua kong dotna khempeuh nong dawng nangin ah, na lungsimah nong dawng nangin ah hong thum nuam ing. A zenzen in ah pa dinmun a om khinten zong, ka tapa tawh, ka tanu tawh hun ka pia mah hiam ci-a, nang lamah na lungsim na lak dingin ah hong zawn nuam lai ing. Pa in na hihna bangbangin ah hong sang hiam? Na thanemnate hong sang hiam? Na hihna khempeuh ah hong telsiam hiam? Na pa tawh na kikholh sung nuntakna lungngai kik inla, kammal khat bekbek tawh pulak lecin, tua kammal pen bang ahi tam? Ka pa pen sikan a nei pa hi hiam? Ahih kei leh ka pa pen a nunnem mahmah hiam? Ahih kei leh ka pa pen a zulhzang mahmah hiam? Ci-in ah na lungngaih theih nangin ah tuni-in ah na lungsimte Topa mai-ah sungkhia ding hiam? Na pa tawh na om sungin ah khamuang mahmah in om kha na hi hiam? Na lungnuam in ah patauh nei lo in ah na om kha hiam? Na pa in ah hong kawi ciang, hong nap ciang, hong angvan ciangin ah na lungsim ah bangci feeling nei na hiam? Ahih kei leh na pa'n hong kawi ngei hiam? Ahih kei leh na tapa, na tanu hong ngai lua ing, ka tanu aw, ka tapa aw ci-in na kawi ngei hiam? A zenzen aw, pa aw, ken nang ngai lua ing cih kammal na genkhak zenzen a leh, na pa'n bangci hong dawng kik ding a lamen na hiam? A tawpna ah, nang a dingin ah i biak Pasian pen pa dinmun ah na koih kha hiam? Tuni in ah van ah pa khat nei hi hang. Heavenly Father, van ah pa khat nei hi hang. Aman hong nusia ngei lo a, aman hong kem den hi. A zenzen in ah pa dinmun ah om a, i tate tungah ei hih theih ding zah a ei hih man khak lo om a leh zong tuni in ah thanem kei ni. Pa ahih hangin ah tuni in ah i tate mai-ah khial ing, mawh ing ci ngam ding hi hang. Pate in zong ci ngam ding hi hang. Kei pa hi ing ci-a kihsakna nusia in, ka tanu ka tapa aw, na khelh zenzen a leh khial kha mah ing ci ngam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni Bible study a gen mah bangin ah Efesa a lian 6 a neu 1 pan 4 a sim leng, khatna ah tate i mawhpuak ahi a leh nu le pa zahtak ding. Tua nu le pa i zahtak a leh i khansau ding, i cidam ding, lawhcing ding, mapai ding ci-in ah. A nihna i sim ciang bang hiam cih leh, nu le pa aw, na tate khasiasak kei un ci veve hi. I tate i khasiasak kha hiam? Kisam lopi ah i tawng kha hiam? Kisam lopi ah i sat kha hiam? Kisam lopi ah i vel kha a, a kisap lohna ah i gamtang kha hiam? Nu le pa'n zong etteh tak i theih nangin, ka tanu ka tapa aw, sorry, I'm sorry i cih theih dingin ah tuni in ah lungngai kawmin ah i nuntakna ki-ap leng lunggulh hang. I vekpi in ah i tate khawng bang a gei a om thei leh ka lunggulh mahmah hi in, a yang ei mun le mual in hong pia lo ei teh. Thu ngen khawm pak nin la, ki-ap pak nin la. Paten hehpihna tawh, hih takah e paten, e gei-a, e zite zongin, e tate, naupangte, khangnote zongin ah thu ngetsak leng lunggulh hang. Hehpihna tawh pate khempeuh hong ding un la, a dang teng hong tu in, pa teng khempeuh in na gei-a mite khut nga in ah thupha pia in ki-ap in ah, a tawpna ah mate tuni tate din thupha piakna ahi zongin, pate din ahi zongin ah thungetna khempeuh Sia Lian Bawi Jesu min tawh zawn nuam hi hang. E vekpi in ah e tate din thungetsak ni. Na khut uh na nga un sanggam naute, na gei-a a tu pen na ta bangin tuan in ah thu ngetsak in, thupha pia in. Tuni in ah mi tungah na bawl mah bangin nang innkuan sungah, na bangkua sungah thupha hong tung ding hi. Ei vekpi in ah thu ngetsak khawm hi ngai ni in ah, siapa a zawn hi pah ding hi hang hi. Halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni in. Oh, rarama salama kurama salama kurama salama kurama salama kurama salama kurama. Oh, rararararama salama kurama salama kurama salama kurama salama kurama. Oh, na Jesu na bangah ta. Halleluiah, Jesu na bangah ta. Oh, Jesu na bangah ta. Halleluiah, amen. Jesu na bangah ta. Oh, rarararama rama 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 salama kurama salama kurama. Halleluiah, salama kurama salama, Jesu na bangah ta. Oh, Jesu na bangah ta un. Halleluiah, Jesu na bangah ta un, Jesu na bangah ta un. Oh, Jesu na bangah ta un. Oh, rarama sala, Jesu na bangah ta un. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, vana Pa, tuni in na min tawh na tate thupha pia ung ei. Oh, rarama salama kurama salama kurimi kirimi. Tanote tungah thupha om ta hen. Nute tungah thupha om ta hen. Pate tungah thupha om ta hen. Nungakte tungah thupha om ta hen. Tangvalte tungah thupha om ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. Oh, vana Pa, tuni in nangmah kong nei uh hi. Tuni in a nunnem pan ei nawn lote tungah Everlasting Father, tawntung Pa na hihna hong kipulak ta in. Na itna tawh hong khalum ta in. Oh, na hoihna tawh hong tuam ta in. Pa, nangmah ang sungah kote hong lungmuangsak ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, rarama salama kurimi salamai kurimi. Pa Pasian, tuni in ah, oh, Topa Pasian, tu le tate khempeuh, tuni in ah Topa, ka zi ka tate uh a kipan in ah Topa, nong piaksa tanote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, cidamna ludamna thuphate hong piaksak inla, na hoihna thuphate simin, oh, pa khempeuhte, Topa Pasian, ka lim vuah ka zi ka tate uh khamuangin lungmuangin ah, oh, Topa, nangma hoihna, nangma hehpihna, nangma angvanna sungah khamuangin tawldam ta uh hen. A diakdiakin ah Topa, tuni in ah Pa tawh omkhawm nawn lo khempeuhte tungah, vana Pa, nang hong nei ka hih man na itna, oh, na hehpihna tawh na tate hong angvansak inla, na anglum sungah Topa lungmuan khamuanna tawldamna hong piaksak ta in. A diakdiakin Topa, pate mahmah zong Topa, tuni in ka zi ka tate uh tungah Topa, kampauna tawh, mukpauna tawh, khut le khe tawh, ngaihsutna tawh ka bawlkhelh ka sepkhelh khak uh, na kammal tawh kituak lo a hilhtheih khakna, pattah taikhakna ka neih uh leh, Pa khempeuh ka mawhnate hong maisak inla, oh, ka zite uh a ding, ka tate uh a dingin ah Topa, pasal hoih, oh, Topa, pa muanhuai, pa hoihte hong hisak ta in. Nangma itnate kote sung panin phulkhia in, luangkhia henla, oh, zi le tate lungmuan khamuanna tawldamna hong hisak ta in. Pa khempeuh zong Topa, cidamna ludamna thupha hong pia inla, lamet bei mite lametna thak hong guan kik inla, oh, khansauna, oh, cidamna ludamna thupha hong pia ta in. Pa Pasian, tuni in ah, a diakdiakin ah, oh, ko pate mahmah zong Ka pate hong om lai om in a om nawn lo om tampi tak om ka hih manun ah, ka pate hong nusiat Topa thukhualna itna, aw veng le pamte tawh Topa kisel lo in ah, aw hong nusiat uh Topa Pasian, aw thuhoih lapa legacy-te a nuntakpih, aw Topa Pasian kalsuanpih, ka khangnote tung uah Topa a hawmsawn siam pate hong hisak ta in. Next generation-te tungah thukhualna itna, aw Topa nangmah zahtakna, kote gamtatna kampauna, aw Topa Pasian ka hihna bangkim uah ka tate tung uah hawmsawn zo dingin pa khempeuh zong a thakin thupha hong pia ta in. Vantunga Pa kong neih uh Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Ka hih dandan hong sangin hong itin, ka hih dandan hong angpomin hong puahin hong zun in ah, nisimin a thupha hong pia Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Pate ni in a nung pen a mai pen dongin hong kikhawm thei lo pate, hong kikhawm thei lo nute, hong kikhawm thei lo nungak tangvalte a kipanin a inn tunga naupang khempeuhte a kibangin tuni-in Pa, na maipha hong zonna khephung kong zuan uh hi. Thupha hong pia ta in. Jesu min suangin thu hong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, Topa in ah e pate mimal khempeuh tungah thupha om ta hen. Den lam in ah maw taw Bible study ah e siapa in ah tawmcik khat tangkha lam hong pia i teh in, a nung lamah khuaizu tawh veh lam ni maw? Hei, tua khat gen nop hangin ah, e gen nop pen i pa lungtang, bang hi ta guai? I pa lungtang, maw taw, i pa lungtang cih tawh, Pasian kammal kikum leng lunggulh hang ei guai, i pa lungtang maw? Lai Siangtho khat hong teel ing in ah, ken hong sim ning. Korin nihna a lian 6 a neu 18, PowerPoint a bel at kha keng in maw? Ei hang na in ah. Korin nihna a lian 6 a neu 18 ah, kei pen note pa hong hi dingin note keima ta na hi ding uh hi, a ci hi. Kei pen note pa hi-in note pen keima i tate hi ding hi, ci-in ah Pasian kammal in ci. Amen. Tua hi ciang tuni in ah nambat khatna e gen nop pen bang hiam cih leh, pa cih kammal limlim pen, KJV maw taw, Manglai KJV ah pa cih kammal limlim pen bangzah vei kimu hiam cih leh, 979 vei kimu hi ci mawk ahi ve. Tua hi-in ah hih sungah a khatna pen e gen nop pen bang hiam cih leh, pa lungtang i cih ciangin ah, pa lungtang bel lo, e pa lungtang. Amen. E pa lungtang ci sin ua le khat vei lai. E vek a e nei ei ve. Amen. E pa lungtang hi sanggam nuam. Pa bek hi lo maw, e pa lungtang. Khatna e gen nop pen bang hiam cih leh, e pa i lungtang en taktak lengin ah khatna kimu pen hong deidan lo e pa hi mawk hi. Amen. Deidanna a nei lo, hong deidan lo e pa hi. Matthai a lian 5 neu 45 hong sim ning. Tua sim ma in ah khat thu gen nuam pak ing. Kawlgam a ka om lai in ah kei Pasian thupha tawh Malaysia pen 2010, March kha, sorry, March, June kha na tung kai ve. June kha tung in ah ka tung ma siah pen kum 4 sung sangkah kawm in ah Pasian na sem in, tua sungah Kawlte lakah mission ka sepna ah ta thum nei kai ve ken. Zi nei nai lo, ta thum nei ken. In ah amau teng thum pen a muapu hi in ah a peng vive in ah a thum ah a peng hi in. Amau nuntak Kawlte lak hi in ah a hamsa, ei sak a hamsa zaw ei ciangin ah, kei bang Sani ni, Nipi ni pongman tawh pai den in ah, a pan pen bang ci hiam cih leh, Siapa aw, hih naupang teng thum pen nangmah man min hong phuak in ci. Na tate hi ci mawk ahih ciangin, ei zong ta nei hi mawk. A min Zo min pia suk ziahziah maw. A thum a Zo min pia. Tua khit ciangin ah, khat vei, a tamzaw pen mission ka pai ciangin pen, sa ka kah uh ciangin ah, ei sangin a nei zaw pawlkhat Chinsen inla, Kayin lam, Kachin lamte khawng bang hileh, amau pen nih li lam pen hau in ah, a puan khawng uh zong hoih mahmah, a bawmbi khawng hoih mahmah in, a hiang puan pho in ah kia leh bual lak ahih ciangin pen tawm kik nuam loin, hih ka sawp kik hang hoih nawn kei inteh ci-in amau pen nusia suak ahi ve. Ken tua teng khempeuh pen kaikhawm in ah, a neite kiang, nang hih deih nawn lo takpi maw ci. Deih nawn keng a cih takpi a le ken la in ah, amau satpiang kawmin hi lai ei ve. Satpiang kha kikawm hi bia lei ve. Na sia na sauna in ah, amau satpiang kawm in ah, sawp in ah, a siang siset ciang a, puanzak e kipan tawh na tawi in ah, kei mission ka pai ciangin ah, Sani ni zing tung a mission pai in ah, bekpi khat tawh kalsuan in ah ka pai ciangin ah, tua naupangte thum, a mua pu maw tawh, a dangte tampi tak om cin in ah, ka lungsim hong lak, hong la diak pen tua teng thum ahi teng gen pak ning in la. Ka piak ciang a khatvei pen, ka piak pen, puan letsong kipia in ah pawlpi pan a, mi thum in ah a iang puan nih bek, amau tawh kituak ding nih bek. A pa kiang, hiah i tate ding ka ci a leh, hong sim in ah, siapa hih amau thum hi a, a puan pen nih bek hi ven ci. A lem dandan na gel ve ka ci a leh, sia hih dan i lemsa keng, khat in silh kha lo ding, khat nih in silh ding cih pen, khat khuadam lua ding ven, hong ci lian. Khat e ngah ciang, hih nih pen kem lai ni la, khat e ngah ciangin ah pia pan ni ci maw. Zahtak mahmah ka hi ve aw. Naupang no a suak cil khat pen thei het lo ding, tel het lo ding ahi ve amau. E pia ziau zong nih pia khat e pia kei zong tel lo ding. Ahi hang ka tate khat khuadam lua ding ven. Nih pen ah khualumam ding, khat pen khuadam ding. Ai, siapa aw, tu veve pen, tua veve pen, nih a pen kem ni la, a kik ciang nang nong puak ciangin ah, thum e ka kim ciangin ah pia pan ni ci maw. Halleluiah. Pa itna hi sanggam naute. A taten thei lo napi in, naupang mahmah lai zong pai thei nai lo napi in ah, e nu le e paten pen hong deidan het lo hi ei sanggam naute. Pawlkhatten pen hong deidan a ci kha mawkmawk hi uh teh. Deidan peuhmah lo nu le paten. Ahi hang thanemna khat om. Ei tawm khat pilna lamah kithanem in ah, pau le ham lam ahi zongin ah gamtat lua hek pan e siam loh mana e taten hong telkhiat bek ahi ve. Ahi hang ta, pa dinmun, nu dinmun e ding taktak ciang maw, kideidan peuhmah lo hi ei. A sia pen la kingai ei, a dik pen la kingai lel ei. Eng itna, eng ngaihna pen kibang mawk ei. Amen. Tua ciang Lai Siangtho le mah pen sim pak leng in ah, Matthai sungah pen bang ciam cih leh, Pasian kammal in zong Tua hileh vantunga om na Pa uh, tua hileh vantungah a om na Pa un tate na hih thei, tate na hih thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in mihoihte le misiate tungah a kibangin ni tangsak khawm a, a gamtat pha le a gamtat siate tungah zong a kibang mahin guah zusak hi ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah e Pa Pasian in zong pen gina ta leh, gina kei ta leh, hoih ta leh, hoih kei ta leh, a kibanga guah zusak, a kibanga ni tangsak hi cih pen khatna ah kimu om in ah, e Pa pen, e Pa in ah pen deidan hong nei lo hi cih pen khatna ah gen nuam hang. Nihna ah hehpihna a nei Pa. Hehpihna a nei Pa. Tangval khat lailam zo pian in ah, tan 10 hong kah in ah, tan 10 a kah cianga thupiang taktak hi in ah, a min hong gen dah ning in la maw. Tan 10 hong ong cianga ama i ut mahmah doctor mah tawh matzanga val hong ngah ci ni, Kawlgam bang hileh. Matzanga val hong ngah cianga pen doctor lai hong lap ciangin ah, amah nuam mahmah in, a nu nuam mahmah in, a kamtawm mahmah a pa zong nuam mahmah hi. Ahi hangin ah a sang kah lai-in sang pai leh a pan kongkhak mai pana tadinsa simsan lel in ah en ziau, ciah lel ah en ziau, kamtawm pawl hi dih ahi ve a pa pen. Tua leh a pa i thanemna pen bang hiam cih leh a tuilam su thei in ah, zu dawn thei in phiat thei mahmah lo hi. A tapan bang ci den hiam cih leh, nu aw, ka pan hong ngai kei ci hi. Ka pan kammal khat zong ka tapa aw hong ngai in cih ka suak a kipan za nai keng ci mawk. thanem pian, khasia pian. A pa i a chini khat ahih cianga kam tawm lai si, amah le amah a pa pen thanem kisa, zu le sa kidia ahih cianga pen a tapa pen zong a itna a lak dih zah lak zo lo ahih cianga a pan a tapa khasia ta a pa tungah. Tan 10 ung ong ta. Nuamsa ziahziah a pan zong. Aw. Nuam ta kha ngei cia, a lam lian luang pen a lungsim a nuam mahmah cihna pen tua pan hong gen neng. A tapa tan 10 a phi a ong lian a theih lian cianginah a pa pen khual hong zin ei ve. A zi kiang, lawm aw, khual va zin ning ci. Khual va zin. A tapa bel khasia semsem. Tapa doctor khat a piang dih sangkah dih pen hong nusia inah khual hong zinsan ci. Tua le sawt lo inah a khualzinna pana hong si. Hong sih cianginah inn lam hong zuan a luang tawh. A tapan, ka pan kei hong it kei mah cici lai. Ken bang it ding kiam ka pa. Ci. Tua le a naseppih gam mate mun danga naseppih a lawmte khat in sihgui nina bang thu gen hiam cih leh, hih e pa inah a tapa pen ngaih cih taka ngai in it cih taka it hi ci. Ken bang hang thei ka hiam cih leh ci. Nasepna ah nisimin ka tapa pen maw tun pen seiciam kah ta hi. Amah pen sawt lo a doctor piang ding hi ci kipak mahmah in gen den mawk ci ve. A diakdiak a bang ci lai hiam cih leh kei pen maw hih nasema kong paina a thang inah sum deih hi masa lo inah ka paina a hang pen kei inah om leng lawm le gual teng tawh zu le sa tawh kidiah ding khit cianga ka zu ka phiat zawk khak a le ci-a hong pai hing ci. Zu dawndawn khat hi leng pen ka tapa siavuan hi dinah siavuanpa i pa pen zu dawnpa kici dinga kikawk din kei hanga ka tapa pen mite etneu dinga om ding cianginah kei pen zu phiat dinga khual a zin hing cin. Zu hong phiat mawk. A phiat dan khat kisam hi ding ven. Hong siaw mawk, hong puk lian, hong si mawk. Thakhat a hong phiat ahih cianga a yang a sih ma inah a lawmte kiang ka tapa nong gensak in. Ken ka lungtang sung pana ka ngaih den hong pai den hing ci mawk hi ci. Tua cianga a tapa khitui naptui luang kiukiu inah a pa luangah a mawhnate sut hi. Tuninah e pate pen maw e nute zah a pau soso thei kei mah inteh. A yang a lungtangah hong pai den hi aw sanggam naute. Halleluiah. Hong it cih taka hong it. A kam uh bel tawm khat mate ei pasalte ko pastorte bel phadawm zaw lai. Ko ka gang khat bang bel ka lai sai. Ka ni tawh kiteng lai kiciam uh ye no kici kizaw thu kigen ci. Kici ziauziau ci. Mit tawh kivik ziauziau ci. A dangte gen nawn dan hi, a ta neih dan khong kigen nawn dan hi la. Pau hun om vet lo ci kam tawm lua ka gang pen. Kam tawm lua hi mai. Zaw thu kigen pen mit tawh kigen ziau dan hi ve. Kiteng dia ci le khat zong kici ziau dan hi tawh. Senpi ziau dan hi ve. Pasalte a kam tawmte a tawm dan. Tua ka gen zah sang zong tawm zaw lai. Ina, tua zah tawm hi na. A yang a lungtangah hong pai kik kei hi tate. Amen. In, e Pasian kammal zong mate a gen mah bangin ah. Late nambat 103:13 sungah zong mate. Pa in tate a hehpih, a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Pa in a tate a hehpih mah bangin ci hi ve. Pate in tate hehpih mahmah cihna kilang mata. Hih paisuak vit ninla a thumna ah i gen nop pen bang hiam cih leh hong puah nuam, hong zun nuam e pa hi. Lai Siangtho a mun Isaiah a lian 64 a neu 8, Hebrew a lian 12 a neu 6 pan 10 kician takin a kimu kha hi sungah. Isaiah sungah bang bang ci, Pa aw, nang pen belsek pa hi teh, ko pen tongman hi ung. Hebrew sungah bang ci, Tate a it taktak pa in a tate thu hilh hi ci mawk ahi ve. Thu hong kihilh a le bangci, hong ki-it mahmah cihna hi mawk hi sanggam naute. Ka nuntakna ka lau mahmah le ka patauh mahmah khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Sia Thomas thu hong kihilh nawn loh ding, tua hi ve ka dah. Ka nun thu hong hilh nawn loh ding. Ka sanggamte thu hong hilh nawn loh ding. Tua hi ve ka lau penpen. Bang hang hiam cih leh Kawlten beimeh ci hi ve. Beimeh a khiatna pen bang hiam cih leh, hih pa pen bangbang e gen zong a zong kikhel tuan nawn kei inteh, thusim thusim kei ci a hong thusim nawn lo. Beimeh ta. Zat thei om nawn lo. Kihilh thei nawn lo. Leitungah a lauhuai penpen hi. Beimeh. Tua ciangah tuni-in ah ko pastor-te zong pen note tungah thu kong gen mah bangin ko zong mental na nei kei ve uh a. Bangci sa, kei bang thu khat kha lam bang hileh, pawlpi vai bang hileh, Sia Go nang kiang hopih tangtang. Sia nang koici kalsuan ding ci a kipan, aman la thu hong hilh ngam, hong gen ngam. Thu hong kihilh lai nak a le pen hong ki-it mahmah lai hi cih pen i tel ding. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua Taungdagong ah Pasian na ka sepna sungah khat hong behlap lai ning en la. Tua pen bang hiam cih leh, a neu penpen ka theih mawk kei, kum 3 kum 4 gual hi in cin a numei, a u gel pasal ko tawh kibang lian in ah. A u pen kum 10 pha pan, tua ko hun lian tawh kibang lian ahi ve. A nau pen kum 8 gual hi in ah, a neu penpen kum 3 gual hi in ah. Kei pen tua mission in ah thu a gengen, a gengen khat in, inn mai-ah hong pai a maw. Ka kankan a le a pa nusia khin. A pa tangthu ka kan a le a pa pen mawtaw hih, Mathata mate, Yangon bang hi leh Mathata a hawlte hi in ah, AIDS tawh a si na hi. A pa pen AIDS tawh si ahih cianga pen a nu zong a sit uh a leh AIDS na nei, a nun zong. A tano a neu penpen a sit uh a leh a neu pen zong na nei. AIDS a nei pen innkuan sungah thum om in ah, a pa nusia ta. A nu bek tawh cian, zawng mahmah, hamsa lua mahmah in ah, a inn bang pai leng guai, gua pum nih bek ahih ciang kei bang tuk pahpah ka hi ve. Ka sang lai sanga ka lungsim pen hih bekbek a om e kei. Siate khawng cina cia sang kah kei, sang khawng pai kei le halleluiah cia kei mission a tai ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua munah va pai. Ka va pai a le pen a nu pen nisim a hang den, thu hilh den. A neu pen nu kum 3 kum 4 hi pan pen bang hisak hiam cih leh inn zutsak, inn zutsak, inn phiatsak. Lamdang sa lua ken. A laizang pen bang hisak hiam cih leh a nun pen puan khui in ah, tua a puan khui a hi a khui, a puan hi lo na, a khui hi lo na, angkilh mata hi angkilh a thuah bek ahi ve. Hei angkilh thuah man pen Kawlgam sum 10 ahi ve amah hun lai-a. Tuni le 7 khawng hi in cin ah. Angkilh a thuah man pen tang khat pen 10 bek, ringgit hi lo, Kawlgam sum 10 bek a ngai ve. Tang ngai le 50. Tua teng pen a phaute a padia sepbiakna nei lo naupang lai cia khe tawh paisak nai khat nai nih bang a sawt. A company a va puak a kisam teng la kik tua pen a ta pen nihna hi. A u pen kum 10 gual in bang hi hiam cih leh puan khui kisinsak. A puan khuina ban mel lo. A khe khat tawh, o khe tawh maw, hi cih kei a hi. Hi tel in puan ka mu cih ka khitui hong luang maw. A bang hang a tate zang a thu hilh na hiam ka ci a leh, kei a sawt lo in ah siapa aw, a nang pen Khristian sia na hiam hong ci ziau e, amah hong thei ngei lo ciang a kei pen va hawh suk lel ah. Hi mah in naupangte tuni in ah, ka mission inn ah hong paite na thu za kei cia ka lungnuam luang haw in ka ci a leh, ko hong hehpih ding hih vengah kuamah om lo. Tanau beh le phung nei mah ung. A hiang ko tumtaka hamsate hi ung ci. A inn bang bel mah tawh inn hi kei mai buk hi in ah, e vengte a huih khawng mut in ah, sikkang ne a kia khawng om leh tawm sim in ah amau a a bel ahi ve. Ei dan a sei dei din ah kha khan lawhna om lian le bel a inn a kicim dei ziau. Ai ci dingdeng a, ahi dingdeng bek hi in ah pai kiangkiang a pai. A tate tua thu hilh ziahziah. A khitui luang kiukiu a, a nun bang teci pang hiam cih leh, sia aw, ken hih banga thu hilh kei leng kei sawt lo a AIDS tawh si ding nu hing. Ka tate amau le amau a ding thei ding a pan ta hing ci maw. Hihte innkuan ka muh cianga pen ihmu thei ngei lo hing sanggam naute. Nu le pa in ah thu hong hilh hong pantah cih pen A hang om den hi sanggam naute, hong it lua zaw hi. Amen. Jew te in ah amau paunak khat nei in ah kum 10 nuaisiah pen amau tel le tel lo kisai loin thu hilh in ci, naupangte na deihsak thu hilh in ci. Tuni in ah amau tua dan a om ciangin ah ka muh ciangin aw, tel het lo ding hi naupangten. A neu pen nu bang khitui luang keuhkeuh sa in zun mawk ahi ve. Naupang kum 3 tut kei a gual hi pan. En aktui dawm a dawm hi ve ang. Aktui bang khauh zaw lai. Kei bang ka tanu ka ngaihdan ahi cipi. A si ngam cih dan pawl hi, ei tate ngaihdan maw. In a tanu kap ziahziah, a nun bel a kiciang koih. A nihna pa kum 7 kum 8 pha pan, nai 1 sung pai maw, kimawl lo maw, nong lap kia leng sat ding hi lian maw. A u pen pan puankhui, kei si leng no teng na kivak ding, no kuaman hong kem lo ding ci lian maw. A hiang Topa hehpihna tawh kei bang kalsim pai. A vengten bel hih innkuanten pakik nei tam maw cih na mel thei kha ngei tun ka ngaihsutsut le maw. Bang ci ei lut ziauziau ei cianga pen amah Kawlten pen pasal khat, mosumahte kiang mah no nupi va pai leng telkhial pahpah, mukhial pahpah maw. Kei bel tuate khong ngaihsun lo, lutsuk pah, deihtaka thu va ngetsak den inah. A hiang Topan hehpih inah NGO te i huhna tungtawn pan inah a site sit inah thu ngen in khatvei Sani ni ka va hawh a leh guai a pa bang liang veng aw. Hong bawh ngeingai a naupang tengin zong khat a neu pen ka khia hong bawh, a u gelin ka va, a nun zong hong cin hong khawl kik sam. Hong kawisok le bel siamah nu tawh kimuhna mel thei. Vaisa mahmah thei maw. A hiang naupang teng hong kawi hong bawh zihziah in a bang ci leh ka nu si nawn lo ding ci ziahziah maw. A mei mati nawm uh ci, bang hang ka ci leh a natna pen bei ta hi ci, nuam lua khitui luang ziahziah. Halleluiah. Tuni na maw sanggam naute e gen nop, e nu le e pa cih pen maw thu hong hilh a le zong maw, e tel lo hang zuih sawm limlim ni. E tel lo tampi tak om lai leitungah, ko zong ka tel lo tam lai a hiang e tel lo hang zui limlim ding hiang thu um mite. Amen. Leitung siatna pen tel kei hang a hiang inah e tel lo hang Topa khephung mah zawn lai ding hiang. Sia San Tuan bang kammal zang ci leh na male pi me, na thau ma ci. Na thau in na le la me ci. Halleluiah. Na tel lo hangin na zui limlim in, na zui zui kawmin na tel ding hi ci. Tua pen Topa i hehpihna, Topa lungtang hi mawk hi. Amen. E pate, e nuten maw, e tate a sia dinga kuaman ngaihsun lo hi. Tua ciangin ah e tate thu a kihilh hi cih pen kinawm inah a tawpna lamah pai ning la, lim khat hong tawi ing inah. Hih pen e theihsa mah bangin ah nungzui 12te tawh den ciang zong mate siapan hun makaih in cinah nekhopna ah a gei-a a kinga beihbaih pen kua hi ta le guai. A si beihbaih pen it huai zezen. A kingeksak diak mata. Mah a min a ding ngei maw, Johan ci ka hi ve. Nungzuite 12 om veve ah Jesu lungtang sai a za pen khat bek om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh nungzui Johan hi. Nungzui Johan in ah bang, deih mah i Lai Siangtho sim leng in ah, a masa pen maw. Ok. E sim khawm le, khat, nih, thum. Tua ahih manin tua nungzuipa in zong Jesu heh neh phei lai deuhin, Topa aw, kua ahi hiam ci-in a dong hi. Ei Zolai ah neh phei lai deuhin ci-in ah, a hiang Kawl lai le Mang lai ah pen a angah kinga ci se ve. Liau daw mu ei ci. A angah kingeksak beihbaih. Tua cianga, mate, tangval pawl nungakte e hangang lung, la lung khong tan cia le maw la. Lungtang kisai za kiza, mate, kisai dan kiza e maw. Kei bang siamah nu za le lup ciang khong hong lum le nuam kisai e. Aman la a ging lam za i cianga kong ngaihdan na thei na a kici ahi ve. Ahi cianga nungzui 12 veve in Topa lungtang sai a za pen kua hiam cih leh Johan hi in ah, Johan in pen bang hang za, bang hang, aman a zak mah bangin bang ci hiam cih leh hun nunungah ni thum ni a thokik ding, singlamteh dong a zuan ding cih pen Amah a man thei tiuteu ahih cianga singlamteh dong a zui tautau pen kua hiam cih leh amah bek ahi ve, nungzui 12 ah. Johan na om mawk ahi ve. Peter te pawl, kua hiam vik ding, nga mah ve ngei a cite pawl lengmang. A Thomas te pawl muh thei om nawn lo. Thomas ci pongmawk, zuau bekbek a, singlamteh tungah taktak ciang thei ngei uh ei i bang ci bang. Lawmten nang mu ngei ve ngaw ci, thei ngei keng ci maw. A hiang Johan pen Topa Jesu sih dektak singlamteh dong mah, tawp dong mah a zui tiuteu in ah, kahto mawk deuh mah, ei Lai Siangtho sim vit leng in ah tua kimu maw. Ok, ok. Khat, nih, thum. Jesu in ama nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn-ah Jesu nu Mary a kem hi. Ei phawk ding, pa lungtang, ei pa lungtang a sa, a kisaina a za mite in ah khatna ah ka pan bang deih hiam cih pen tel citak a tel ahi ve. Amen. Tua cianga a pa i thugen pen ciamteh sisel, Jesu thugen ciamteh ciang amah singlamteh dong nauh pian mah leh nungkik nawn lo a zui tiuteu. Jesu singlamteh kikhai dong zui tiuteu. Ahih cianga aman zui tiuteu nihna bang thei hiam cih leh, aw, ken pen Jesu it ka kisak a leh kei pen Jesu it pa ka hi ve maw cih pen kitel ahi ve. Ahi a, a it a nungzuipa ci se ve. Halleluiah. Jesu a it pa kicisak lo ding. Jesu in kei hong it hi cih pen tel peuh leng pen. Halleluiah. En nuntakna nop cih ta nuam hi mai. Ken ka pa pen maw letsong tua zah pia zo, inn lamsak zo, mawtaw leisak zo hi lo. Ka pa pen hihte sang kei hong it zaw ci tel ding. Amen. Pa itna tel semsem. En nuntakna sungah pa aw kiza semsem, pa deihna kitel semsem ahi ve. Kha Siangtho in hopih ngiat ta hen. Johan in zong kei pen Jesu a it pa ci nawn loin Jesu it pa ka hi ci ta hi. Nihna ah pa lungtang a kisai a zate in ah nihna bang mu kha hiam cih leh, Topa thuvaikhak ngah mawk ahi ve. A nungzui 12 ten hi ngah lo. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," ci ziau mawk. A cih nopna, "Ka nu Mary nong na kepsak o maw, tavuan pia hi mawk ahi ve." Halleluiah. Pasian nasep khawng maw, aw i zak kei le baih lo. Mipil vive, ma kimaih ka hi na. Ei tumtaka online a sia zi vive. Kha aw i zak kei le baih vet lo hi. Joshua zong Moses a sih cianga patau veve sam. Hih Israel milian teng koici makaih peuhmah ding Topa ci. Ka cinopna ah makaih sep cih khawng, Topa i Pasian nasepna cih khawng pen maw, i zak kei le baih lo hi guai. En gen nop tampi tak om hi cin, ahi hangin ah tuni-in ah hih ciang tawh khom ding hang. E gen nop pen bang hiam cih leh, pa itna i tel ding, aman hong deidan lo. Halleluiah. Ama itna pen nem cih taka nem in ah, dik cih taka dak a, thumna ah Topa hong itna pen ah i mangngilh lo ding. Aman pen hong puah nuam, hong zut nuam, a hoih zaw semsem a hong puah nuam hi sanggamnaute. Tua hi cianga maw, pa itna suk kidiahdiah leng bang kitel hiam cih leh Pasian aw kici zak ding, ama lungtang i zak nanga pen biakinn paipai ding, khuk dingding ding, Topa na aw mah zaza nuam ing cici ding. Halleluiah. Lai Siangtho simsim ding, thu ngen ding, nasep kawmkawm mah a break time ah pen Lai Siangtho mah tawi tiuteu ding. La e ngaih veiven Pasian la ngai ding. Amen. Leitung pen sia semsem ding. Kawlgam bek sia kei, leitung bup a sia hi. E tel ding thupi. Tua ciang a sia lo ding pen na upna siasak lo ding. Na upna siasak lo ding. Tua thupi penpen. Tua a sia lo dang bang ci? Pasian lungtang za ding. E pa lungtang za ding. E pa lungtang zak nang pen bang ci? Dema, dema e pa koi ta. Kei bang experience hau mahmah kai ve hi. Dawi hawlkhakna pan Malaysia ta le Kawlgam ta le. Khanin maw, khanin pen maw guai. Awl huih lak a om ai maw. Ki tong pai lo ai. Huih lak a om ai. Huih cih cianga pen e phone zong huih ai. Wifi zong huih ai. I tel ding thupi. Tua ciang gen phot ni. Ina Topa na thupha hong pia hen la, e pate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng in a mate. Hun te tung ni lungdam hang ei le.